predsednica, spoštovani gospod predsednik, spoštovani člani obeh delegacij, spoštovani predstavniki medijev. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci ob uradnem obisku predsednika Republike Poljske v Republiki Sloveniji. Z nami je uradni del pogovorov med predsednikoma in tudi med obema delegacijama, sedaj pa sledita izjavi za javnost obeh predsednikov. Najprej bo izjavo podala predsednica Republike Slovenije, nato še poljski predsednik, nato bo čas za vprašanja medijev. Sprejeli bomo eno vprašanje poljskih medijev in pa eno vprašanje slovenskih medijev. Gospa predsednica, izvolite. Nejc, hvala lepa. Najprej še enkrat iskrena dobrodošlica predsedniku Andreju Dudi. Izjemno vesela sem, da je sprejel moje povabilo in prišel v Slovenijo. Druži naju zagotovo ena skupna točka in to je šport. Jutri se bova odpravila še v Planico. Rada bi na tem mestu poudarila, da sem izjemno vesela, da bo predsednik gospodu Lanišku podelil državno odlikovanje za gesto, ki jo je naredil lansko leto, tako da hvala lepa, gospod predsednik. Današnji obisk pa vendarle poteka v nekem simbolnem času, tako za Slovenijo kot za Poljsko. Obe državi letos praznujeta 20 let vstopa v Evropsko unijo. Obe državi sta pokazali, kako zelo pomembna je bila ta naša pot v Evropo. Obe državi sta izjemno gospodarsko napredovali, obema se je povišal bruto domači proizvod na prebivalca. Slovenija letos praznuje tudi 20-letnico vstopa v NATO, Poljska 25-letnico vstopa v NATO. Z gospodom predsednikom sva se veliko pogovarjala o varnostnih razmerah v Evropi in po svetu. Nedvomno si Poljska in Slovenija obe prizadevata za mir, predvsem v Ukrajini, ampak obe bosta podpirali Ukrajino, dokler bo potrebno. Ukrajina potrebuje predvsem v teh trenutkih našo vojaško pomoč. Da je delovanje znotraj NATO še kako pomembno, dokazujeta nenazadnje tudi Finska in Švedska, ki sta vstopili v to organizacijo, pa sta bili prej nevtralni. Vsi skupaj se zavedamo, da živimo v res težkih časih. Obisk poljskega predsednika je povezan seveda tudi z začetkom prihodnega leta, ko bo Poljska prevzela predsedovanje Svetu Evropske unije. Tudi o tem sva se s predsednikom pogovarjala in zadovoljna sem, da Poljska, tako kot Slovenija, podpira države Zahodnega Balkana na poti v Evropsko unijo, predvsem seveda tudi Bosno in Hercegovino. Evropska komisija je že dala zeleno luč, v prihodnjih dneh pričakujemo zeleno luč za začetek pogajanj tudi strani Sveta Evropske unije. Naslednje leto v času predsedovanja Poljske Svetu EU bo potekala tudi 80-letnica osvoboditve Auschwitza. Tudi to je ena od obletnic, ki jo bova oba s predsednikom zabeležila. Namreč zakaj? Oba se zavedava, da je treba o tem govoriti in predati znanje mlajšim generacijam, predvsem zaradi tega, da se kaj takšnega, kot se je zgodilo seveda v Auschwitzu 80 let nazaj in sploh med drugo svetovno vojno, nikoli več ne bo ponovilo. Slovenijo in Poljsko pa povezuje še ena stvar in sicer beseda solidarnost, pa tu ne mislim na poljski sindikat, ampak seveda na solidarnost, ki jo je Poljska ponudila Sloveniji v času poplav. Poljska je bila ena prvih, ki se je odzvala in pomagala. Prišlo je kar 50 vojakov in inženirjev v Slovenijo, ki so postavili 2 mostova in iskreno si želim, da bo izgradnja teh 2 mostov pomenila tudi prijateljstvo, še naprej takšno prijateljstvo med Slovenijo in Poljsko, kot smo ga imeli do sedaj. Med nami ni odprtih vprašanj, izjemno dobro diplomatsko sodelujemo. Kot sem že na začetku omenila, pa ima seveda obisk poljskega predsednika tudi športno dimenzijo, ampak jutri se ne bo dogajal samo šport, ampak tudi gospodarska delegacija je tu z gospodom predsednikom precej velika. Naj povem samo nekaj podatkov. Poljska je na 9. mestu v trgovinski menjavi Slovenije in sicer je gospodarska trgovinska menjava dosegla že skoraj 3 milijarde evrov.
V lanskem letu sicer nek manjši upad, ampak priložnosti je več kot dovolj, predvsem na področju kibernetske varnosti, umetne inteligence. Izjemno dobro sodelujemo in mislim, da je tudi še veliko manevrskega prostora na področju logistike, predvsem sodelovanje med lukami ob Baltskem morju, poljskim in seveda slovensko Luko Koper. Razveselila sem se tudi podatka, da poljski turisti izjemno radi prihajajo v Slovenijo. Lansko leto je bilo 170 tisoč poljskih turistov v Sloveniji. Jutri se bova seveda oba z gospodom predsednikom udeležila te poslovne konference, kjer bomo govorili o novih priložnostih za sodelovanje med slovenskimi in poljskimi podjetniki. Predvsem veliko možnost sodelovanja Slovenija in tudi sama osebno vidim na področju avtomobilskega grozda. Poljska je izjemno močna v avtomobilski industriji, tudi slovenski proizvajalci sodelujejo z nemško in poljsko avtomobilsko industrijo v tem slovenskem avtomobilističnem grozdu. Tudi o tem se bomo jutri seveda pogovarjali. Slovenija in Poljska zelo dobro sodelujeta tudi znotraj iniciative Treh morij in skupine V4+. Tudi tu so priložnosti za gospodarsko sodelovanje seveda veliki. Če se dotaknem še Zahodnega Balkana, Slovenija je bila ena tistih držav, ki je izjemno pomagala Bosni in Hercegovini in vesela sem bila današnjega pogovora s poljskim predsednikom, ko mi je zagotovil, da bo tudi Poljska v času predsedovanja še kako pomagala Bosni in Hercegovini in ostalim državam Zahodnega Balkana na tej poti. Kar se tiče Ukrajine, Poljska in Slovenija sodelujeta seveda v okviru vojaške misije EU-MAM, ki jo na svojem ozemlju gosti tudi Poljska. Slovenija pa bo v prihodnosti in že danes seveda pomaga pri deminiranju in predvsem na področju psihosocialne pomoči. Rada bi vendarle rekla en stavek, oba s poljskim predsednikom se zavedava, da nas bo Ukrajina potrebovala še dolgo časa, tudi potem, ko bo orožje enkrat utihnilo. Naj pa končam vendarle z Gazo. Ravno pred začetkom najinih pogovorov sem izvedela, da je Izrael ponovno napadel ljudi v Gazi, ki so čakali na humanitarno pomoč. Meni se vse skupaj to zdi res že strašljivo. Večkrat sem že pozvala k prekinitvi ognja in predvsem k spoštovanju humanitarnega prava. Pozivam še enkrat res k spoštovanju nedolžnih ljudi in otrok in žena v Gazi. Pozivam seveda tudi k izpustitvi talcev, ki so še vedno v rokah Hamasa. In tudi tu se mi zdi, je potrebno izreči ta stavek. Ženske in otroci in civilisti v Gazi in talci, ki jih ima Hamas, niso prav nič krivi za to, kar se dogaja. In res pozivam, da čimprej najdemo dovolj moči v sebi, predvsem države članice Varnostnega sveta, ki imajo veto, da končajo to morijo in se posvetijo človečnosti in humanosti. Tako da, gospod predsednik, iskrena hvala za prihod v Slovenijo. Še enkrat, Poljska in Slovenija sta prijateljski državi, izjemno dobro sodelujemo gospodarsko, tudi na političnem področju. Če se morda kdaj ne strinjamo, izjemno cenim, da se kljub temu pogovarjamo. To je dodana vrednost tudi najinega odnosa, gospod predsednik, in upam, da bova tako nadaljevala tudi v prihodnje. Hvala lepa še enkrat za obisk, gospod predsednik. Hvala, gospa predsednica. Gospod predsednik, izvolite. Wielce szanowna pani prezydent, szanowni państwo ministrowie, szanowni panowie ambasadorowie, wszyscy szanowni państwo, goście tej konferencji prasowej. Przede wszystkim chcę bardzo podziękować pani prezydent Nataszy Pirc-Musar za zaproszenie do Słowenii, które wreszcie mogę spełnić. Mówię wreszcie dlatego, że planowaliśmy tą wizytę już kilka razy wcześniej. Niestety różne okoliczności także związane z tą trudną sytuacją polityczną, która nas otacza, między innymi toczącą się wojną na Ukrainie, kilkakrotnie uniemożliwiły nam przeprowadzenie tej wizyty, ale dzisiaj dochodzi ona do skutku i chcę bardzo mocno podkreślić, że ogromnie się z tego cieszę i
bardzo pani prezydent dziękuję za niezwykle gościnne przyjęcie. Przed chwilą długo rozmawialiśmy i w cztery oczy, i w ramach spotkania delegacji polskiej i delegacji Słowenii właśnie na te tematy, które przed chwilą tutaj omówiła pani prezydent. Chcę z całą mocą podkreślić, jesteśmy rzeczywiście oba nasze państwa i narody członkami Unii Europejskiej od 20 lat, jesteśmy członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego, Słowenia od 20 lat, Polska od 25 lat. Jesteśmy dzisiaj w tych największych międzynarodowych wspólnotach i co ważne, nie ma pomiędzy nami żadnych poważnych tematów spornych. Jeżeli dyskutujemy ze sobą, jeżeli mamy nawet odmienne zdania, to w kwestiach bieżących różnych zagadnień, które są omawiane, czy to na poziomie NATO właśnie, czy na poziomie Unii Europejskiej, ale generalnie jesteśmy zaprzyjaźnionymi państwami, które w ramach tych wielkich międzynarodowych porozumień, wielkich międzynarodowych instytucji prowadzą spójną, wspólną politykę, starając się budować bezpieczeństwo w naszej części Europy i świata, starając się budować jak najlepszą współpracę i zacieśniać więzi gospodarcze. I o tym dzisiaj przede wszystkim rozmawiamy z panią prezydent, jak rozwiązać trudne sytuacje, które dzisiaj się toczą. Pani prezydent przed chwilą wspomniała, no oczywiście przede wszystkim z naszego polskiego punktu widzenia wojna wywołana przez Rosję na Ukrainie, tego jak wspierać dzisiaj Ukrainę, jak pomóc Ukrainie obronić się przed rosyjską agresją, jakie w tym kontekście działania może podejmować NATO, czy też poszczególni sojusznicy w ramach NATO, w jaki sposób doprowadzić do zakończenia tej wojny, jaki powinien być jej koniec, o tym rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy także, proszę Państwa, o sytuacji w strefie Gazy. Tu mamy jednolite stanowisko, jeżeli o to chodzi. Obydwa nasze kraje są od lat zwolennikami rozwiązania dwupaństwowego i mamy nadzieję, że te wszystkie sytuacje konfliktowe między Izraelem a Palestyną na Bliskim Wschodzie takim właśnie dwupaństwowym rozwiązaniem w końcu się zamkną i wróci pokój na Bliskim Wschodzie, przede wszystkim dla ludzi, którzy tam mieszkają, którzy chcą żyć i rozwijać się w spokoju. O tych sprawach mówiliśmy dzisiaj przed momentem z panią prezydent w tym znaczeniu najbardziej globalnym. W tym kontekście ja też relacjonowałem pani prezydent ostatnią moją obecność w Stanach Zjednoczonych, w Białym Domu, spotkanie z panem prezydentem Joe Bidenem i przedstawicielami jego administracji. Relacjonowałem pani prezydent także moje spotkania, które miały miejsce w Kongresie, zarówno z przedstawicielami Senatu, jak i Izby Reprezentantów, i to zarówno ze speakerami, jak również i liderami mniejszości. Bardzo ważne rozmowy, także w kontekście właśnie naszych relacji sojuszniczych, także w kontekście zbliżającego się szczytu NATO w Waszyngtonie, który mam nadzieję, że przyniesie także decyzje, które będą umacniały bezpieczeństwo naszej części Europy. Nikomu w Polsce nie trzeba tłumaczyć, jak bardzo ważne to jest dla nas dzisiaj, w szczególności w sytuacji, gdy no, nie ma żadnych wątpliwości, że odżyły rosyjskie ambicje imperialne. One są dzisiaj wyraźnie widoczne w rosyjskiej agresji na Ukrainę. Pytanie jest, jak się uchronić przed ewentualnymi zakusami dalszymi imperialnymi Rosji, jak powinniśmy budować i nasz potencjał tak, żeby ten potencjał odstraszania był wystarczający, żeby zatrzymać każdego potencjalnego przeciwnika. To znaczy, aby nigdy nie doszło do zbrojnego konfliktu, w który my moglibyśmy być bezpośrednio zaangażowani. Stąd pojawiła się między innymi moja propozycja tego, aby poziom wydatków na obronność w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego został podniesiony do 3%. Mówiłem o tym także przed chwilą pani prezydent, że wychodzę z taką propozycją, że chciałbym, żeby ona była w NATO dyskutowana, także podczas zbliżającego się szczytu NATO w Waszyngtonie. Mówiłem o tym również i panu prezydentowi Joe Bidenowi, przedstawicielom amerykańskiego
świata polityki. Będę o tym rozmawiał także z kolejnymi naszymi sojusznikami po Stanach Zjednoczonych, po prezydencie Joe Bidenie. Pani prezydent jest pierwszym prezydentem, z którym tutaj przyjaźnię się i z którym ten temat dzisiaj omawialiśmy. Temat oczywiście nie jest łatwy, bo wiadomo, że to są wydatki, które musimy planować, ale wychodzę z założenia, że trzeba dzisiaj jasno stawiać sprawę, mówić o tym. Taki był poziom wydatków państw NATO w czasie zimnej wojny, wtedy kiedy Rosja realizowała swoją politykę imperialną, kiedy groziła Zachodowi ewentualnym konfliktem zbrojnym. Dzisiaj również grozi, trzeba sobie to jasno powiedzieć. Tak, Rosja grozi NATO, Rosja grozi Zachodowi i Zachód powinien na to odpowiedzieć rozsądną, spokojną, konsekwentną polityką, która będzie budowała odporność Zachodu i będzie budowała odstraszanie, tak aby do wojny nigdy nie doszło, tak aby się nas jako Sojuszu Północnoatlantyckiego po prostu nie opłacało zaatakować. Ale rozmawialiśmy z panią prezydent też o tych kwestiach bilateralnych, o współpracy w ramach Trójmorza, która uważam, że dla naszych obu państw, także jeżeli chodzi o budowanie współpracy bilateralnej, ma znaczenie kluczowe dla naszych przedsiębiorców, dla możliwości korzystania z turystyki, bo pamiętajmy, że współpraca w ramach Trójmorza to przede wszystkim rozwój infrastruktury, także tej infrastruktury sprzyjającej właśnie komunikacji, kontaktom międzyludzkim, wymianie handlowej. Cieszę się ogromnie z tego forum biznesowego, które będziemy mieli jutro. Cieszę się też ogromnie z wizyty w Planicy. Ta moja oficjalna wizyta w Słowenii właśnie była przez panią prezydent cały czas planowana w kontekście tego, żeby ta Planica stała się jej elementem. Cieszę się z tego bardzo, bo dla Polaków, którzy fascynują się skokami narciarskimi, te konkursy, które odbywają się w Planicy, mają takie symboliczne znaczenie jako właśnie zamknięcie cyklu sezonu w skokach narciarskich, jako bardzo ważne, takie radosne wydarzenie i jest dla mnie dużą radością, że będziemy mogli z panią prezydent jutro spotkać się ze sportowcami, z zawodnikami, ale właśnie także z przedstawicielami naszego biznesu, mówić o kwestiach inwestycji, mówić o kwestiach perspektyw w rozwoju tych relacji biznesowych. To jest dla przyszłości naszej współpracy ogromnie ważne. Zapewniłem dzisiaj panią prezydent jeszcze raz, że jeżeli chodzi o politykę, której absolutnie uważam, takie mam przekonanie, tutaj liderem jest Słowenia, jeżeli chodzi o wspieranie państw Bałkanów Zachodnich na ich drodze do Unii Europejskiej. Polska stoi tutaj przy Słowenii, wspiera Słowenię w tym zakresie. My zawsze mówiliśmy, że jesteśmy zwolennikami polityki otwartych drzwi. Państwa Bałkanów Zachodnich od lat czynią starania w tym kierunku, aby spełnić warunki przyjęcia ich i członkostwa w Unii Europejskiej. Polska będzie miała swoją prezydencję w Radzie Unii Europejskiej w pierwszym półroczu 2025 roku. Myśmy na poziomie Rady Ministrów w Polsce przyjęli priorytety prezydencji. Jednym z tych priorytetów jest właśnie kwestia otwartych drzwi do Unii Europejskiej i przyszłej akcesji do Unii Europejskiej zarówno Ukrainy, jak i Mołdawii, jak i właśnie państw Bałkanów Zachodnich w pierwszej kolejności. Więc zapewniłem dzisiaj panią prezydent, że ta kwestia jest dla nas aktualna i jak najbardziej tutaj ramię w ramię ze Słowenią państwa Bałkanów Zachodnich wspieramy. Zresztą jak państwo może pamiętacie, w 2019 roku ja byłem uczestnikiem spotkania w ramach procesu Dobry Unii i tam też te kwestie wtedy były omawiane, więc jakby śmiało mogę powiedzieć, że w jakimś sensie jestem bezpośrednio w tą sprawę także zaangażowany i możecie być państwo pewni, że w ramach polskiej polityki ta kwestia również ogromnie leży mi na sercu. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę z tej wizyty. Po tym najważniejszym elemencie, jakim dzisiaj jest spotkanie dla mnie z panią prezydent, jeszcze będziemy mieli dzisiaj wieczorem sposobność rozmawiania, jeszcze jutro też będziemy mieli spotkania, ale poza tym spotykam się także z innymi czołowymi postaciami słoweńskiej polityki. Będę widział się z panem premierem, będę się widział z panią wicepremier, minister spraw zagranicznych, będę widział się także z przedstawicielami parlamentu. Dzisiaj więc
więc ten dzisiejszy dzień tutaj faktycznie jest bardzo aktywny i mam nadzieję, że dzięki temu będzie to element dużego wkładu w rozwój naszych relacji politycznych, bilateralnych. Tak jak mówię, nie mamy pól konfliktu, prowadzimy w zasadzie spójną politykę, dyskutujemy różne tematy i wspólnie pracujemy nad wypracowaniem tych najważniejszych rozwiązań na przyszłość i w ramach Unii Europejskiej, i w ramach NATO i innych organizacji, w której współuczestniczymy. Bardzo dziękuję pani prezydent jeszcze raz za przyjęcie i cieszę się, że też taką piękną pogodą ta wizyta się rozpoczyna. Dziękuję bardzo. Hvala, gospod predsednik. Sedaj pa je čas za novinarska vprašanja. Prosim, da jih zastavite pri mikrofonu, da se predstavite in poveste, katero vprašanje je namenjeno predsednici, katero gospodu predsedniku. Najprej pa bo vprašanje zastavila predstavnica poljskih medijev. Izvolite. Dzień dobry, Żaklina Skowrońska, Telewizja w Polsce. Chciałabym zadać pytanie do pana prezydenta Dudy i pani prezydent o sytuację związaną z protestami rolniczymi. Dziś w Polsce duży protest rolników, także i w Słowenii takie protesty miały się odbywać. Czy temat rolnictwa i tych postulatów, z jakimi rolnicy w całej Europie występują, także był tematem państwa rozmów? Jakie tutaj są możliwe rozwiązania? Jeżeli pan prezydent Duda pozwoli, to jeszcze pytanie krajowe o to, w jaki sposób pan prezydent odebrał zapowiedzi premiera Tuska o postawieniu profesora Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Bardzo dziękuję. Proteste kmetov je treba jemati izjemno resno. Spremljam, kar se dogaja na Poljskem, namreč iskreno verjamem, da mora Evropska unija zagotoviti enake pogoje kmetom iz Ukrajine in kmetom iz Evropske unije. Danes je vendarle tako, da imajo ukrajinski kmetje prednost, zato so se tudi poljski kmetje oglasili. Izjemno pomembno se bo v prihodnosti potrebno dotakniti politik subvencioniranja evropskega kmetijstva. Tudi v Sloveniji so kmetje napovedali proteste, ampak jaz bi pa ob tem vendarle rada poudarila eno stvar. Zagotovo lahko rečem, da se v Sloveniji morda še ne zavedamo dovolj, kako zelo je kmetijstvo pomembno zaradi podnebnih sprememb. In to bo stalnica v prihodnje in kmetijske politike se bodo morale temu seveda prilagoditi, tudi kmetje. Namreč prehranska suverenost, kot jo imenujemo, ali pa samooskrba, bo izjemnega pomena, če se nam bodo v prihodnosti ali pretrgale verige dostave hrane zaradi podnebnih sprememb ali pa bodo te postale preprosto predrage in tudi preveč onesnažujejo naše okolje. Jaz sem ravno včeraj zaključila z pripravo dokumenta o prehranski suverenosti v Sloveniji, predala sem ga že predsedniku vlade, danes je odšlo na pošto tudi ministrici za kmetijstvo in za Slovenijo smo naredili res celovito analizo, kaj je tisto, kar je potrebno v slovenskem agrarnem prostoru postoriti. Za Slovenijo lahko rečem, da je to problem namakanja, problem rastlinjakov, to so teme prihodnosti in Evropska unija kot taka, ki je veliko pozornost posvečala agrarni politiki, se bo morala prilagoditi novim danostim. Zakaj kmetje v Evropski uniji dobivajo toliko subvencij? Evropa je enkrat že bila lačna. Mi si ne želimo, da bo Evropa lačna še kdaj. Situacija je danes namreč bistveno boljša kot, ne vem, leta 1953, ko se je ustanovila komisija oziroma Evropska skupnost za premog in jeklo takrat. Potrebno bo pogledati natančno, kaj podnebne spremembe prinašajo in prisluhniti kmetom. Predvsem pa, in tu razumem predvsem poljske kmete, zagotovo lahko rečem, da si želim kot predsednica države, da bodo vsi kmetje na evropskem trgu nastopali pod enakimi pogoji, torej tudi ukrajinski, če si seveda želijo v Evropsko unijo. To željo so v Ukrajini izkazali, ampak potrebno bo sprejeti pravila, ki jih Evropska unija glede kmetijstva pozna in uveljavlja. Szanowni Państwo, odpowiadając po kolei na te pytania, powiem tak. Polska jest krajem samowystarczalnym żywnościowo, to znaczy nasi rolnicy produkują wystarczającą ilość żywności w naszym kraju, żeby starczyło na wszystkie nasze potrzeby. Nie mówię tego bez powodu. Przekonaliśmy się o tym bardzo dobitnie
w czasie pandemii koronawirusa, kiedy nastąpiło przerwanie wielu łańcuchów dostaw, kiedy także i w Polsce na różne sposoby były także i próby wywołania pewnej destabilizacji związanymi z potencjalnymi brakami żywności. Otóż okazało się, że nic bardziej mylnego, ta żywność była i jest i natychmiast była dostarczana do sklepów i nigdy żadnej żywności dla Polaków nie brakło. Właśnie dzięki temu, że polscy rolnicy tą żywność produkują, że produkują ją w wystarczającej ilości i w bardzo wysokiej jakości, która zaspokaja nasze potrzeby. Mówię o tym, ponieważ faktycznie dzisiaj jest tak, że otwarcie granic na żywność z Ukrainy i kryzys wojenny, który został wywołany przez Rosję na Ukrainie, niemożność czy ogromne utrudnienia w eksportowaniu ukraińskich produktów żywnościowych do wielu krajów świata, do których były one przez dziesięciolecia eksportowane, doprowadziła do kryzysowej sytuacji. No, proszę Państwa, jest tak, że jesteśmy częścią Unii Europejskiej jako Polska, jest tak, że jesteśmy też bezpośrednim sąsiadem Ukrainy, najbliższym, można powiedzieć, dużym rynkiem zbytu. Jest w jakimś sensie niestety naturalne to, że jeżeli ktoś chce zbyć swój towar, to stara się go w trudnej sytuacji będąc zbyć jak najszybciej, jak najbliżej i jak najniższym kosztem. No, takie zbycie możliwe było tuż za granicą w Polsce. To spowodowało duże tąpnięcie na naszym rynku żywności. To wywołało ogromne zmiany cen artykułów żywnościowych, płodów rolnych w Polsce. No i w oczywisty sposób zagroziło to wielu rolnikom i trudno tutaj nie wyrazić dla nich zrozumienia. To jest oczywiście jasne, że znaleźli się w sytuacji kryzysowej, ale chcę podkreślić rzecz następującą. To nie jest tyle relacja bezpośrednio pomiędzy Polską a Ukrainą, bo nie jest to wina ani ukraińskich, ani polskich rolników, tylko jest to kwestia sytuacji wojennej i pewnych regulacji na poziomie europejskim, które zostały wprowadzone po to, by także i po prostu wesprzeć Ukrainę. No, musi być to dalej realizowane. Jest trochę, się dzieje metodą prób i błędów, bo też i decyzje z konieczności były podejmowane ad hoc, ale one wymagają pochylenia się nad nimi i one wymagają pewnych zmian. I dzisiaj są w tym zakresie propozycje zgłaszane także przez Parlament Europejski. Będą się w najbliższym czasie także toczyły debaty. Natomiast jasną sprawą jest, i podkreślam to od samego początku, że problem ten powstał na poziomie regulacji europejskich i na poziomie regulacji europejskich powinien być rozwiązany. Jeżeli chodzi o relacje bilateralne pomiędzy Polską a Ukrainą, w najbliższym czasie będą się toczyły konsultacje międzyrządowe pomiędzy polskim rządem a rządem ukraińskim, zapowiedziane zresztą wcześniej, do których w tej chwili obie strony się przygotowują i jest prawdopodobne, że także w czasie tych konsultacji uda się wypracować pewne rozwiązania na poziomie bilateralnym. Ale chcę podkreślić jeszcze raz, problem jest na poziomie europejskim i tam ten problem na poziomie europejskim, czyli krótko mówiąc z Brukseli, powinien być rozwiązany poprzez odpowiednie regulacje europejskie i w tym zakresie też i apeluję do instytucji europejskich, do Komisji Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego, aby wykazać się tutaj zrozumieniem. To jest jeden z problemów. Drugi problem, który nakłada się na to, to są ogólnoeuropejskie protesty rolników, nie tylko rolników polskich, ale rolników w bardzo wielu krajach Unii, zwłaszcza tam, gdzie rolnictwo jest poważną, dużą gałęzią gospodarki, nie tylko w krajach, ale również gospodarki europejskiej przez to, jak choćby Francja, czy Hiszpania, czy inne kraje duże, mające duży potencjał rolniczy, przeciwko polityce Zielonego Ładu, przeciwko rozwiązaniom europejskim w tym zakresie, domagają się rolnicy ich modyfikacji, domagają się rolnicy ich zmiany i to jest kolejny element, nad którymi na poziomie europejskim władze powinny się pochylić. Trudno tych postulatów rolników i ich obaw nie uwzględniać. Uważam, że absolutnie zasługują one na uwzględnienie. Rolnicy zasługują na poważne potraktowanie i na rozmowę. Podkreślę jeszcze raz. Ogromny mam szacunek do polskich rolników za to, że w trudnym czasie pandemii koronawirusa, kiedy w społeczeństwie było wiele obaw przed ewentualnymi brakami żywności, dzięki ich pracy, dzięki ich trudowi ta żywność na naszych półkach sklepowych zawsze była. Nigdy jej
nie zabrakło i chcielibyśmy, żeby taka sytuacja utrzymała się zawsze i obowiązek dbania o interesy polskich rolników jest absolutnym obowiązkiem polskich władz, niezależnie od sytuacji, jaka występuje na poziomie europejskim, czy nawet niezależnie od sytuacji politycznej, jaka występuje na poziomie krajowym. To jest odpowiedź w głównej mierze na to pytanie. Natomiast w drugiej kwestii, w której pani redaktor pytała, jeżeli chodzi o inicjatywy związane z Trybunałem Stanu, po pierwsze, o ile wiem, żadna taka inicjatywa do laski marszałkowskiej, jak to mówimy w Polsce, czyli krótko mówiąc do Sejmu, nie wpłynęła. I mam nadzieję, proszę Państwa, że nie wpłynie, ponieważ na pewno nie wpłynie ona na pozycję Polski na arenie finansowej międzynarodowej, na międzynarodowych rynkach finansowych. Na pewno nie poprawi ona pozycji i sytuacji Polski. To jest zawsze tąpnięcie, jeżeli próbuje się w jakiś sposób usunąć szefa banku centralnego. Tym bardziej, jeżeli próbuje się usunąć szefa banku centralnego, pod którego rządami udało się nie tylko przetrwać bardzo trudny czas pandemii koronawirusa, nie tylko udało się przetrwać bardzo trudny czas kryzysów związanych z rosyjską napaścią na Ukrainę i tąpnięć, które one wywołały choćby na rynku energetycznym czy w kwestiach inflacyjnych. W Polsce inflacja została w ogromnym stopniu zduszona, mimo tego, że zapowiadano, że będziemy mieli jakąś absolutną katastrofę. Do żadnej katastrofy nie doszło i stało się to między innymi dzięki mądrej, rozsądnej polityce realizowanej przez szefa Banku Centralnego, przez prezesa Glapińskiego i Radę Polityki Pieniężnej. W związku z powyższym apeluję o zachowanie zdrowego rozsądku, bo stabilność finansowa Polski i stabilność pozycji Polski na międzynarodowych rynkach finansowych ma znaczenie absolutnie pierwszorzędne, jeżeli chcemy nadal realizować skuteczną politykę wzrostu gospodarczego, jaką udaje się realizować przez ostatnie lata. Hvala. Prosim še predstavnika slovenskih medijev v imenu slovenskih medijev vprašanje zastavila RTV Slovenija. Izvolite. Lep pozdrav Seko Konde RTV Slovenija. Najprej vprašanje za gospoda predsednika, če se navežem kar na kolegico, kar nekaj notranje političnih pretresov se zadnje čase dogaja na Poljskem, ne nazadnje odpoklic veleposlanikov. Kako po vašem mnenju to vpliva na poljsko zunanjo politiko in na položaj Poljske v Evropski uniji? In vprašanje za gospod predsednico, o marsičem se z gospodom predsednikom strinjata, odnosi med Slovenijo in Poljsko so dobri, verjetno se nekoliko manj strinjata glede vprašanja LGBT skupnosti. Sta o tem danes rekla morda kakšno besedo? Hvala obema. Ja przepraszam, ale prosiłbym o doprecyzowanie tego pytania, bo przetłumaczono mi je jako odstawienie polityków, dyplomatów na arenie europejskiej. Co konkretnie w tym zakresie pan redaktor ma na myśli? Czy chodzi o zapowiedzi, które pojawiały się w mediach ze strony rządowej dotyczące ambasadorów? Gre za vprašanje veleposlanikov, tako. Jeżeli chodzi o reprezentację Polski na poziomie Unii Europejskiej dosłownie, to znaczy o przedstawiciela Rzeczypospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej, ta kwestia nigdy nie była przedmiotem żadnego sporu. W czasie jednego z pierwszych naszych spotkań omówiliśmy z premierem Donaldem Tuskiem taki, powiedzmy, tradycyjny, umowny podział kompetencji w zakresie prowadzenia polityki międzynarodowej i ustaliliśmy, zresztą tak jak było do tej pory, zgodziłem się na to, nie miałem tutaj z tym żadnego problemu i nie było na tym tle żadnego konfliktu, że sprawami związanymi z Unią Europejską będzie zajmował się prezes Rady Ministrów, także na zasadzie reprezentowania Polski w Radzie Europejskiej. Stąd premier Donald Tusk na posiedzenia Rady Europejskiej jeździ, tak jak poprzednio jeździł premier Morawiecki i tak jak poprzednio jeździła premier Beata Szydło. I tutaj premier Donald Tusk zwrócił się do mnie, że chciałby w związku z tym wskazać osobę, która będzie go w tym zakresie wspierała, realizując zadanie przedstawiciela Rzeczypospolitej Polskiej, szefa przedstawicielstwa Rzeczypospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej. Ja powiedziałem, że oczywiście tutaj
jak najbardziej może mieć inicjatywę w tym zakresie i powinna tam być osoba, z którą jemu się będzie dobrze współpracowało i tak się stało. Tutaj nie było żadnego konfliktu, jeżeli chodzi o obsadę polskiego przedstawicielstwa, polskiej placówki przy Unii Europejskiej w Brukseli, więc tutaj żadnego konfliktu nie było. Natomiast jeżeli chodzi o wymianę ambasadorów, o której dużo ostatnio się mówiło w polskiej polityce, to przede wszystkim zacznijmy od tego, że żaden wniosek w tej kwestii formalny do mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej nie wpłynął. Konstytucja zawiera bardzo jasne rozwiązanie, nawiązujące zresztą do odpowiedniej konwencji międzynarodowej, do konwencji wiedeńskiej, że ambasadorów powołuje i odwołuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Oczywiście czyni to w konsultacji z prezesem Rady Ministrów i ministrem spraw zagranicznych, ale decyzja w tym zakresie, czyli dosłownie nominację podpisuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Żaden taki wniosek o odwołanie jakiejś większej liczby ambasadorów formalnie do mnie nie wpłynął. Uważam, że pochopne odwoływanie polskich ambasadorów, przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej, jakieś gremialne, absolutnie jest sprzeczne z interesami Rzeczypospolitej, nierozsądne i na pewno mogę z góry zapowiedzieć, że ja żadnej takiej pochopnej decyzji absolutnie nie podejmę. Oczywiście zawsze tak było, jest i mam nadzieję też będzie, że następuje cykliczna rotacja ambasadorów na placówkach. Po kilku latach ambasador zjeżdża z placówki, na jego miejsce przyjeżdża kolejna osoba uzgodniona i nominowana przez prezydenta Rzeczypospolitej. Ten proces był zawsze i liczę na to, że ta normalna praktyka w polskiej polityce zagranicznej i polskiej dyplomacji będzie nadal zachowana, bo tak nakazuje zdrowy rozsądek i tak się realizuje polskie interesy. Vprašanje o tem, kje se s predsednikom morda ne strinjava. Oba veva za stališča drug drugega in tu sva res na različnih poljih, lahko na koncu ugotoviva, da se strinjava, da se ne strinjava. Poznate me, jaz res verjamem v vladavino prava in temeljne človekove pravice. Vedno bom v Sloveniji in v Evropi in Evropski uniji podpirala pravice LGBTIQ+. Zavzemala se bom za enakost žensk, za feministično politiko, zavzemala se bom za reproduktivne pravice žensk, torej tudi za abortus. Pred kratkim sem tudi sama podpisala to peticijo. Evropska unija je nastala na teh temeljih in jaz si iskreno želim, da bo Poljska zmogla te reforme, ki jih mora narediti, da se bo ponovno približala vladavini prava in temeljem Evropske unije. Torej Slovenija podpira prizadevanja Poljske, da čim prej zaključi postopek po 7. členu pogodbe o Evropski uniji. Poljska vlada ima kar precejšnje reforme na področju pravosodja. O tem seveda, spoštovani Seku Kondej, danes nisva govorila, ker, kot sem rekla, poznava stališča drug drugega, ampak moja stališča so takšna, kot so in se ne bodo spremenila. Hvala lepa. S tem je novinarska konferenca končana. Poljski predsednik se bo danes v nadaljevanju srečal seveda tudi s predsednikom vlade, s predsednico državnega zbora in pa s predsednikom državnega sveta. Jutri pa, kot sta že oba predsednika povedala, se bosta udeležila tudi poslovnega foruma Slovenija-Poljska v Planici. Hvala za udeležbo in prijeten preostanek dneva. Lahko mogoče samo še en dodatek. Izjemno vesela sem, da bo v Gaju, v Kranju, v Prešernovem Gaju, svoj spomenik dobil tudi poljski romantični pesnik Adam Mickiewicz. To sem pozabila prej povedati, to je tudi priložnost, ki smo jo izkoristili ob tem obisku. Adama Mickiewicza bere in ga ima rada seveda tudi slovenska publika. Evo, to je samo še za piko na i. Hvala. Dziękujemy.